hello again, we're back. If you're new to my channel, welcome guys, bakit ngayon lang kayo? If you like BLs, you're in the right channel, so please subscribe. If you're not new to my channel, welcome back guys. Today, we are watching episode 2 of Ticket to Heaven. But before anything else, guys, please follow at Luino Boutique on Instagram, Facebook, Shopee, TikTok, Luino-Boutique on Lazada, and at Luino Lux on Instagram and on TikTok. And follow us on Patreon. Okay, happy ako guys na na-happy kayo na we reacted to Ticket to Heaven. Feeling ko naman alam nyo na yun, na i-reacta natin. Nung first episode, medyo nakulangan ako, to be honest. Considering nga na this is just 6 episodes. Pero feeling ko yun nga, since first episode pa lang, may nilalatag lang. Tapos may nag-point out pala na, di ba nagreklamo tayo na parang, nung dumating si Gemini, yung sasakyan niya yung sports car na yellow, parang sabi natin, bakit ganun? Bakit mukhang luma pa rin? Kasi pala ang timeline niya, di ba nung nasa seminaryo 90s. sila, 1996. Yung dumating si Gemini na nakasasakyan, 10 years after, 2006. 2006. Hindi siya 2026. Okay. So, luma pa rin. So, luma pa rin. 20 years 20 ago. years ago na pala yun. Oo, Okay. kaya ganun yung itsura. Okay, salamat dun sa nag-point out. In all fairness naman, feeling ko maraming ganap dito sa series na to. Yun lang, gusto ko lang talaga yung pacing na mas bilisan pa. Nakikita ko yung mga pwede nilang hugutan ng stories. Like yung mga friends. Well, nailatag na kung bakit nandyan si Bart, bakit nandyan si Tanrak. Diba? Kasi si Tanrak parang nawala na ng magulang. Gusto na niyang sumunod actually sa parents niya. Tapos si Bart naman, parang dinala siya dyan ng parents. Parang ganun. Kasi nga, expel ba siya dun sa last ng school? Kasi nakipag-away siya because people were calling him gay. Tapos, yun pa, kailangan natin ma-explore din yun. Kailangan maibigay sa atin yung full story. Kung ano ba yung ginagawa nila. Kasi ang sabi, nahuli daw sila ng dad niya doing something gay. Di ba dalawa silang pinapagalitan nung nasa principal's office? So, gusto ko malaman kung ano yung storya na yun. Tapos, yung sa first scene, na feeling ko ito yung ending nitong series na to, yung meron ng i-ordain, feeling ko hindi siya si Tanrak. Baka one of the friends, kung hindi man yung friends, baka yung pogi na parang kuya-kuya nila. Diba? Pwede rin. Kasi mauna siya ma-ordain sa kanila. So, I'm excited kasi so far, merong mga hints na parang bet ni Tanrak itong si Bart. Like, nung ini-edit ko to, meron pala silang mga titigan na sobrang tagal na hindi namin masyadong napipick up kasi medyo nabobore kami. So, let's see what's going to happen this episode. Kaya wala natin patagalin to guys. Let's go! Tapos interesting kasi they call the episodes chapter. Hindi siya episode. Yun pala yung ano natin, no, yung cliffhanger nung last episode. Yung nahuli silang natutulog sa pool. Nahuli sila, ayun, no? Yung umaga na, tapos nakapalibot sa kanila lahat. What man siya nabasa. Would not leave the 99 in desert and go after the lost until one finds it. Alam niyo, nung ina-edit ko pala yung eksena na yun, yung nagising sila sa pool. Kapan? Saan Para kayo siyang, na lang? yung parang people judging them. So, para silang, somehow nakita ko na may parallelism siya sa religion. Ang gagawin, inilak sila John. Ano eh? Ito nga, ถึง explain ก้อง ko ผิด kay จะ Pop. ผิดที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน Ayun, si Kong Kit แต่ yun, เรา di ส ba? องคนก็มีส่วนที่ผิดนะ เขาแค่มาช่วยผมนะครับพ่อ การมีน้ำใจมันก็ดี แต่เรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยก็ควรจะมาบอกพ่อ ไม่ก็มาสเตอร์ภาค Ayun, ไม่ Master ใช่ช่วย Pa. กัน Si ปกปิด Master แบบ Pop. นี้ Yung feeling ko yung ma-ordain sa end of ถ้าเรื่องราว the มันใหญ่ series. โตไปกว่านี้ล่ะฮะ เราจะทำยังไง พ่อช่วยขอโทษครับพ่อบ าสเราออกไปได้แล้วไป Bakit si Bart lang? พ่อไว้ใจฝากให้เราดูแลเพื่อนใหม่ พ่อคิดว่าแทนรัฐน่าจะจัดการได้ดีกว่านี้นะลูก ผมขอโทษจริงๆครับ ต่อไปพ่อหวังว่าลูกจะดูแลเขาให้ดีขึ้นนะ พ่อฝากด้วยแล้วกัน Ano nang gusto nyo? Makakaloka kayo. Kaya po. Inilak na sila doon. Yeah, he was just trying to help. Parang mahirap intindihin doon. Hihigil ako sa father, ha? Alam mo, you can tell that someone is a good actor. Yung sa mafe-feel mo yung nafe-feel nila without having to say anything, no? Anger is quelled by patience. Social na quelled. Ano yan? Parang parusa sa kanya or ginagawa niya lang on his own? มานั่งขยันอะไรตรงนี้คนเดียวเนี่ยฮะ
Hi, Master Pak. Pogi. Sana bakery rin siya. ไม่ได้เขียนครับต้องลงโทษ Okay. May เรา pa. เสื้อ I ผ้า love Master Pak. เรียกพี่ก็ได้ Kita. ห่างกันแค่2-3 ปีเองไม่ต้องเต็มอยู่ตลอดหรอก Ba't yun lang, Pak? Ang ganda ng pagkakashoot nito no. เฮ้ยโดนลงโทษตั้งใจไหนวะเพื่อคัดหมดเล่มมึงจะได้สำนึกผิดบ้าง ผมยังไม่รู้ผมผิดอะไรเลยพี่ให้ผมคัดอีก100 หน้าก็ไม่ดีขึ้นหรอก Totoo. I Tama. mean, Tama. ano nga bang point? พี่ภาค พี่ภาค มาช่วยเล่นหน่อยขาดคนนึง เดี๋ยวตามไป โอเค Eh, bakit siya yung inaya? Bakit hindi si Gemini? Kasi hindi sila, bago lang siya, hindi sila. เตะบอลเป็นเป้า เป็นครับแต่ว่าไม่รู้จักใครเลย Eh, ano yung arte Okay, niya na ba? ganito na parang very มึงต้องอยู่นี่เป็นปีนะเว้ย subdued. Ang galing. ไม่คิดจะมีเพื่อนบ้างเลยเหรอ And to think na hindi siya ganyan in person, di ba? Ang kulit-kulit din ito. อยากเตะก็ตามมากัน มา Ano yung Pak? Nakachinelas kayo naglalaro niya. Tapos Nakapantalon. pants. Taro. Ang galing ng pormahan niya. Very 90s. ข้าแต่พระเจ้าโปรดอวยพรแก่ข้าพระเจ้าและอาหาร So, ที่รับประทาน so, นี้ so, เดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิต Yeah. Okay. อาเมน Naalala mo yung last episode, yung Wala siyang sama. dami-dami namang space. Pwede naman siya tumabi kay kanina. Tinan ako lang ilang minutes na. 7 minutes. แล้วแต่มึง Anong after you? Kung papatabihin niya sa kanila. บัส Ang ingay niyong kumain, ha? Ang galing, nagagalingan ako dun sa arte nila. Oh. Sino? Ito ba yung Yung best kaaway friend niya? niya, best friend niya. Best O, friend. eh, anong inaarte-arte niya? Hindi ko alam. Teka. Kinunan niya ng bata. Gigil ako sa'yo, mami. Judgmental Ha? ka. Eh, kasi tamo. Mamaganda siya. Wait lang, baka wala ka na sa frame na. ไปนั่งที่อื่นก็ได้ มึงในนี้แหละ กูรอเล่นเฉย Sampaling ๆ kita, นั่ง te. ข้างหลังขยะทำไม นั่งนี่เลยมึง Visit. Gigil ako sa'yo. มึงรู้ป่ะว่าเด็กพวกเนี้ยกลัวมึงต่อยหมดอะแต่กูไม่กลัวมึงหรอกนะเว้ยเพราะพระเจ้าท่านได้สอนไว้ว่า จงรักเพื่อนบ้านให้เหมือนรักตัวท่านเอง Ano tayo? พี่คงแล้วพี่คงเคยโดนเพื่อนบ้านต่อยปะเดี๋ยวมึงจะโดนกูต่อย กินข้าวไหม Mamaya. Sabihin ko mamaya. So kung mag-ano tayo guys, maghulaan tayo kung sino yung i-overdate sa last season. Ay, sa last episode of the season. Of the series. กูพี่โคตรสำลักเลยว่ะ แล้วถ้ามึงไม่พอใจกูนี้มึงจะต่อยกูปะ Yes. Hello. Bilang ang kulit-kulit mo at dami mong alam. Ang ganda ng Pak. Ganda ng katawan niya eh. บัสเคสที่มันล้อกันมันโกรธไหม ไม่นะเฉยๆทำไมวะ คือถ้าไม่ชอบเนี่ยกูจะได้บอกมัน Hindi pa nila alam, di ba, kung bakit siya nandyan. Hmm. Wala pa siya pinagkukwentuhan. Ay, cute. Or baka naman he's scared na kapag he's himself, yun nga lalabas yung pagka-Becky na. Maybe Kaya he's like that, yung parang very reserved. he's holding back himself from being Himself. out there. Pogi-pogi niya, oh. Magaling tong dalawang batang. ท่านครับ เอาสูตรวิชาคำสอนม .6 ทับ1เนี่ยไปคืนเพื่อนด้วยนะ ผมได้แต่แมวมาซะ เอาก็เดี๋ยวลองไปเปิดดูสิไอคนที่ได้ไม่ถึงครึ่งเนี่ยนะ ให้ไปพบมาสเตอร์วันอังคารหน้าด้วย ได้ครับ ไปสอนก่อนนะ สวัสดีครับ Hindi, may nakabukas na computer. In fairness, no? Pati yung mga computer is very, timely. Timely. Okay. 10 out of 10. Si ano yan? Ba? Si Budin.
Sino mo din? Si Bart nga. Ah, Four 4 out of 10? Oh my God. Ano ba yan? Lagot ka. อ่ะเพชรอันนี้เก็บเต็มไหมเนี่ย เต็มน้อง ไอ้ของมึง Hindi na binigay. Côย้ายมานั่งนี่ได้ป่าวะ Ano yung pakabigay niya? มองไม่เห็นกระดาษเลยอะ ที่คงเดทมันถ้าจะนั่งก็ขอไปก่อน ขอนั่งได้ป่าวะ ไม่เป็นไร ขอให้มึงเรียนรู้เรื่องเท่านั้นกัน Bait mo naman. They got this skill. เอาล่ะ เลิกเรียนแล้วพวกเราอย่าเพิ่งรีบกลับนะ ไปลงชื่อกลุ่มทำกิจกรรมคริสต์มาสในปีนี้กันก่อน ส่วนเด็กที่ยังไม่มีกลุ่มเนี่ยก็อยู่ถึงตามปีที่แล้วได้เลย Christmas ano? Break? งานคิดมากนี่ต้องทำอะไรด้วยวะ Oo. ต้องสิ มึงชอบทำอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ กูไม่ชอบทำอะไรเลยอ่ะ ต้องทำอะไรจริงๆวะ ต้องทำดิ ยิ่งเราเป็นนักเรียนทุนเนี่ย ยิ่งต้องทำ ต้องมีหน้าที่ ส่วนบดีนี่ไม่มีกลุ่มนี่ ไปอยู่แผนกต้อนรับแล้วกัน ส่วนแผนกที่จำกลุ่มไม่ได้เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาดูในรายชื่อครูอีกทีนึงนะครับ Reception. มึงอยู่กลุ่มไหนวะ กูอยู่ชมรมประสานเสียง กูอยู่ด้วย Sana ay ไม่ได้ persistent. ยิ่งมึงไม่ได้ทำอะไรเนี่ย กูว่ามึงอยู่แผนกต้อนรับก็ดีแล้วนะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ไม่เอาอะกูไม่มีเพื่อนเลยรู้จักมึงอยู่คนเดียว So parang siya, sure na siya na bet na to. มึงทำงานไปเดี๋ยวก็จะคอนเฟิร์มไง Ang cute nung ganitong tension, yung hindi ka sure kung ano ba, are you friendly lang or nilalandi mo. Ang bait naman niya. Yan yung kwintas niya yung nasuot.อะไรอะปกติมึงสวดอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ่ะ เปล่าอะวันนี้กูมาสวดใช้โทษ ใช้โทษอะไรวะ จริงๆอะเรื่องมึงกูก็มีส่วนผิดแหละ ตามที่พ่อบอก มึงผิดที่มาช่วยกู มึงก็เลยช่วยไปด้วยเนี่ยนะที่หลังมึงช่วยกู Okay. ถ้ามึงรู้สึกผิดนะ มึงก็ช่วยไปสอบวิชาคำสอนให้ผ่าน เพราะว่าพ่อเนี่ย ให้กูเนี่ย มาเป็นบัดดี้ให้มึงนะ มึงก็ติวให้กูดิ ทำไมกูต้องติวให้มึงด้วย Marunong. นี่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ย Pwede dito ka pa. เพื่อนกันตอนไหน Napakagaling mo, P.O. Hayop ka. Eh, binilan na siya. Ay, akala ko binilan niya siya ng drink. บาส Food, pero hindi drink. มึงเลิกทำผิดกฎสักทีได้ไหมวะ Wait, แล้วกูเนี่ย จะซวยไปด้วย Why? Wait, what did he do? I don't know. Alam mo ba siya? Ah, really? ไม่เห็นมีป้ายไหนบอกกูเลยว่ากูห้ามออกนอก Ah, oo. มันคือกฎบ้านแมกกาลีน Ganda ng What skin. if nga no, you wanted to buy something to eat outside? ต่อไป ความลุ่มหลงคือการปล่อยให้ความต้องการมาควบคุมเรา แล้วถ้ามันหยุดไม่ได้ Great Ang ganong friend niya. question. ฝืนทำไมวะเคยกินโรตีร้านนี้หน้าโรงเรียนปะ ถ้ามึงนอกเรื่องอีกนะ กูเนี่ย จะไม่ติวให้มึงเลยนะ Yun pati, no? Yung another sign of a good actor, makakalimutan mo yung totoong sila. Pag pinapanood ko sila on screen. Wala. Parang wala ko namang kinagat kuya. Bakit sila gano'n? Nung Magbibigyan ng drink tapos walang babawasin. Kasi baka mamaya mag-ano ulit. Take number ganyan. Mauubos yung drink. La. Akala ko dudruwingan niya.รีบๆหน่อย เดี๋ยวกูทำวัดเย็นไม่ทัน ดูดิมึงดูอะไร ถ้ามี3 คน คนศรัทธา คนรัก คนหลงทาง
ใน3 คนนี้มี 1 คนพูดความจริงเสมอ มี 1 คนพูดความจริงบ้างโกหกบ้าง และมีคนหนึ่งพูดโกหกเสมอ คนศรัทธาพูดว่าคนรักพูดความจริงเสมอ คนรักพูดว่าคนหลงทางโกหกเสมอ คนหลงทางพูดว่าคนศรัทธาไม่พูดความจริงเสมอ ใน 3 คนนี้ใครโกหกใครพูดจริง The lover, the believer. ถามจริงครับชีวิตมึงเครียดไม่มากพอหรือวะ Turo, ang ทำอะไร hirap พวกนี้ nun. นะยุ่ง Ano ba skin and Gemini? โอเคแยกย้ายครับแยกย้าย Di ba sinabi kanina nitong professor na เอาดิ kapag kalahati lang yung score, papuntahin sa kanya? Eh, di ba 4/10 lang to? Hindi siya Yeah. pinapunta sa ako. Baka inocus-focus. Ay, tatakas siya. Kasi ayaw niya nga dyan. ไพรัตน์กรวิทย์มาครับบดินทร์ บดินทร์ Bidin. Bidin. ไป Bacharawit. ไหนอ่ะ เห็นดาวทองสองสีรุจิแจกบอกให้แสดง Ang taray na yung Thai version. Siyempre, ano ba? Lahat naman yata. Pero tayo wala. Gaga meron. Maha, hi pa kap. Badet, nanggugulo ko ng practice. Gusto niya sumali dyan. พอดีเขาบอกว่าชื่อผมอยู่ในกลุ่มเนี้ยครับ ชื่อบดินทร์ครับ Mo. Wala ka doon. Tanta na mo, eh. In fairness. ไม่มีนะ ไม่มีชื่อบดินทร์ Natutuwa ako sa pagka-persistent niya. เขาบอกว่าเขาฝากบอกแทนรักมาแล้วครับ La! Pinahamak mo pa. ยังไงแทนรัก พอดีผมลืมครับขอโทษทีครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นร้องเพลงเป็นไหม ถ้าผมร้องไม่ได้แล้วผมช่วยยกของได้ไหมครับ ไอ้ยกของต้องช่วยกันยกอยู่แล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นลองมาเทสเสียงดูก่อน เผื่อว่าจะได้มีสมาชิกเพิ่ม อ่ะ เชิญด้านหน้าเลย I thought you were going to say something. เดี๋ยวมาเสนอเป็นช่วยเล่น Ano, nag-ano? เพลงก่อนแล้วนะครับ Ano yun? Or Vocalization. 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 Ah, Kala mo, so, may nakakalimutan ka lang sabihin. Kailangan na ในใจไม่เคยมีผู้ใด Napakayabang จน mo. ความรักจะเข้ามา Pwede mo tagabuhan na lang ako sabay kakanta ka ng ganyan. เห็นความสดใส Hindi mo เค ganda ย gusto เค mo. ยไม่เคยมีผู้ใด Ay, kuda. จนความรักที่เมตตา Shucks! I ฉั love. นสู้ต่อไปบนโลกที่โหดร้าย Ay, hindi ka marunong tanda เหมือน sabi. กัน โอเค โอ้โห สุดยอดเลย อ่ะผมให้เป็นหน่อยร้องดีแล้วเนี่ย โอ้โหอ่ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวก็อยู่พาร์ทเดียวกับแทนรักก็แล้วกัน เผื่อแทนรักเขาจะช่วยเทรนด้วย นะฝากด้วยนะแทนรัก It's okay, hot. Nakakabuisit. Guys, dito kay Tanlak, no? Wala siyang masyadong kuda, pero yung mata niya, tsaka Oo, di ba? yung pes niya Ang galing. nangungusap. Ang dami niya sinasabi kahit di siya nagsasalita. Silang dalawa actually. Ang galing. Yung facial expression pala niya, sa alam niyang sinasabi. Grabe. Oh, yan. Oh, yung tinginan nila, Bok, nakapasok na. Naloloka siya eh. May gumulo แทน ng รัก mundo เดี๋ยว niya เก็บห้อง eh. เรียบร้อยมาเสื้อผักล็อกห้องเลยแล้วกันนะ ครับผมคารินช่วยเพื่อนด้วย Literal na you rocked my world. Bakit tinatakpan yung ano? Kasi wala pang ganun ba nung 1996? คนนี้ใครวะ Yung upuan? Tinatakpan nila Napun yung Cecilia. label ng upuan. คนที่ร้องเพลงตอนตายเหรอ คนที่ร้องเพลงในใจ แม้ตอนตาย ท่านเลยได้เป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ดนตรี Pasensya na kayo guys kung putol si Paul, hindi ko siya nakikita. ร้องเพลงในใจแล้วใครจะได้ยินวะ พระเจ้าได้ยินเราเสมอ นี่มึงรู้จักนักบุญพวกองค์หรือเปล่าเนี่ย
แทนคำว่ารักเรื่องจริงที่อยากให้เธอรู้กี่คำที่ดูมีความหมาย เพลงอะไรวะไม่เคยได้ยินเลย แทนคำว่ารัก เจนคำวนนะครับ แทนรัก อ้าว Kanta niya? ทำไมมึงถึงชื่อแทนรักวะ ฮะ แล้วมึงสรุปทำไมชื่อแทนรักวะ Meron naman siyang bumasa ng nota. Naman. Hindi lang bumasa. เอ้าพี่แดน Kumakain naman siya ng nota. อ๋อ มันน่าจะอยู่ที่แปลงเกษตรอ๋อ นึกว่าอยู่ด้วยกันได้ไปพวกมึงงั้นไปช่วยพี่คงที่แปลงเกษตรด้วยเลย Ganda naman ang place. At may chandelier dun. ตอนนั้นแม่กูมีลูกยากเลยมาขอพรที่นี่ พอแม่มีกูเลยตั้งชื่อกูว่าแทนรักอ่ะ เพราะว่าเป็นตัวแทนของความรักที่แม่พระมอบให้ What does Tanrak mean? สายประคำเนี้ยแม่กูเป็นคนเอามาถวายเองไง พอกูคิดถึงแม่กูก็จะมาที่เนี่ย แล้วก็มาบอกแม่พระว่าถ้าวันหนึ่งกูได้ไปสวรรค์พากูไปเจอพ่อแม่หน่อย ไว้วันหลังกูมาเป็นเพื่อนได้นะ Ayun. Binigyan mo sa kuya ng ano. Isang box ng hopya. ไป Naging bibo kid na siya. Yung ano yung ibig chichismisan nyo dyan, te? Eh kasi nga dead kid siya, di ba? ไอ้แทนกับไอ้บาสมันซีกันตอนไหนวะ น่าเลยดิ มันไปสนิทกันตอนไหนวะ ไอ้กบ Masaya na kayo. มึงอยากรู้มึงก็ไปถามมันดิ อ้าวคุณพงษ์ผมก็นึกว่าคุณรู้สิก็คุณสนิทกับแทนสุดเลยนี่หว่า Nagsiselos ka ba, kuya? Pwede ka mag-choir. ผู้หญิงคนนี้ครับ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมึง ไปไหนแล้วอ่ะเธอช่วยครูดูหน่อยสิ Sera ka, te. Wala ka namang เนี่ย ginagawa. มันจะเซฟแล้วมันทำไม่ได้อ่ะต้องยังไงต่ออะหายไปแล้วเนี่ย เครื่องนี้มันอะไรไม่ได้ครับ มันเป็นซีรอมอ่านได้อย่างเดียวครับ ว่าควรจะเซฟใส่แผ่นแต่มันเซฟไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะเอ๊ะเนี่ยเธอรู้ให้หน่อยดีนี่นั่งเลย Ay, inutusan mo siya, te. มันเซฟไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อ ไฟล์มันใหญ่ไปครับเลยต้องแยกเป็น2 แผ่นครับ เนี่ยทางฝ่ายวิชาการเขาบอกว่าให้เปลี่ยน I was just going to say. มีแต่โครงงานนักเรียนทั้งนั้นเล Na ย parang Ano ba yung- grabe yung pinagdaanan natin Ano ba yung dati. panahon na floppy disk yung gamit natin? Tapos 2 MB lang yung ano. Pero, ไม่หายหรอกครับ อันนี้ผมเซฟไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ครูอย่าปิดโปรแกรมก็พอครับ tapos naalala mo yung nagpapaburn tayo ng CD sa Yeah. CD Arcade. Tapos Kaya- ilan lang yung laman. Kaya lumaki ang CDR King dahil sa mga Yeah, seat my sa God. ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนใจ mga... ไม่อยากไปต่อทางศาสนาแล้วเนี่ยก็ไปทางสายวิทย์ก็ได้นะ ไม่ก็สายปวสอะไรอย่างเงี้ย ทางสายอาชีพแบบก็ได้ ดีปะ เอาให้จบม .6 ก่อนดีกว่าครับ แค่นี้ผมขี้เกียจเรียนจะตายแล้ว เอ้ยว่าแต่เธอแทนรักมาสนิทกับบักได้ไง อ๋อ ไม่ได้สนิทครับ Grabe ka. สงสารมันครับ Lala. เห็นมันไม่มีเพื่อน Di ba ang galing? Mukha... Oh, buisit ko มิสา ba? สิ้นสุดแล้ว Gigigil จง ako. ไปในสันติสุขของพระเจ้าเถิด Kala ko kakatalo. Hindi ko sa Edison. May girl. Bakit may girl na sobrang putok na putok ang makeup? At grabe yung pagkakabangs. Hindi tayo maglalagay ng girl sa seminaryo. ใครวะ อ๋อ เชอรี่กับโออ่ะ เพื่อนแถวบ้านอะไร Pero nakita ko dun sa special episode Ano yun? nila. Kahit itong babae book, first ano na to? First series. Ay, lalapit sa kay Chelly. โอ้สบายเลยนะ Eh, นี่ bakit ka บา nandyan? สเพิ่งเข้ามาตอนหนอ เดี๋ยวผมเก็บของก่อน
เราอ่ะ ไม่มาบ่นนานเลยนะ ต้องช่วยแม่ขายของอ่ะช่วงที่ผ่านมาแกต้องไปหาหมอตอนนี้ต้องอยู่ร้านแทน น่าติ่มสบายดีนะ ก็ดีแหละรู้ยังตรงบ้านแทนอ่ะเขาจะทำเซเว่นแล้วนะ เขาทุบไปแล้วเหรอ นานยังอ่ะ จะเปิดอยู่แล้วทุบแป๊บเดียวสร้างแป๊บเดียวเองแก So wala na siya talaga แล้ว anything. ต้นชมพู่ข้างบ้านยังอยู่ปะ โอ้ยต้นนั้นตายไปตั้งแต่ก่อนถูกบ้านนี่ So sad. แต่แกจำได้ปะตอนเด็กๆอ่ะ Kaya. เราปีนขึ้นต้นชมพู่อ่ะ Babaya ako naman yun. Kunti na lang. โวยแม่เราอ่ะ ด่าเป็นอาทิตย์กว่าจะหาย Ang galing to bata na to, no? Galing. Ito dalawa, ang เรีย galing. บขึ้นเยอะนะแครัก อ๋อ โตขึ้นอ่ะงั้น Yung เราไปกัน nafe-feel mo นะ nga yung nafe-feel niya, di ba? Kaya kahit hindi siya yung quintessential guwapo, ang galing kasi, tapos very charming. Grabe, ang layo na ng ano nila, ng growth nila from my school president. At saka alam niyo ba, ini-imagine ko kung sino pang BL couple ang kayang mag-portray nitong roles nila. Naisip ko Nanon. Si Nanon tong si Tanrak, si si Bar. Di ba? Kasi masyadong sila matanda. Pero sila yung feeling ko, sila yung kaya mag-evoke ng emotion. Ay, may friends na siya. ว่าหายไปนานทำไรอ่ะ ซ้อมเพลงเล่นงานคริสต์มาสอ่ะ Magpa-piano din siya. ได้ในดูหน่อยดิ Kakanta siya. ได้ดิ ดูบอกว่ากูซ้อมอยู่ Is he trying to annoy him? I'm not sure what he's trying to do. แต่ละต้องเครียดอะไรมึงบอกกูได้ไหมรู้ป่ะไปสอนกูหน่อยดิ Wala pa nangyayari. Kasi nakikinig na ako nakakabulis. เล่นไงอ่ะ เอาเป็นขอซีแล้วกัน สี่เหรอมีปะ B minor แล้วะเนี่ย ใช่ Ano ako siya magkano? บาสมึงนี่ขี้แกล้งเหมือนกัน So magaling siya. Yeah. กูไม่บอกว่ากูเล่นไม่เป็นนี่อยากให้สอนเฉยในบรรดาขอทั้งหมดเนี่ยชอบขอไหนวะ มันก็พอทุกขอแล้วอ่ะ Grabe siya makatingin ng itong si Bar. ไม่ดิถ้าสมมติว่ามึงเลือกได้แค่คอร์ดเดียวในชีวิตเลยเลือกคอร์ดไหน น่าจะเป็น C major. C แล้วกัน หรือว่ามันจะเลือกคอร์ดนี้สิกูมองมึงดีนะ G sharp. ว่าแล้วมึงชอบน้องไหน Oh, let's talk about notes. Listen to Your note. ตัวเนี้ย May meaning to Yeah. later on. Kaya pinagtutuunan natin to ng pansin. ทำไมวะ มันดูแปลกแยกดิดูอยู่ผิดที่ผิดทาง ดูจะอยู่ในที่มันไม่ควรอยู่ เฮ้ย เราเล่นเพลงอะไรกันปะ Alam ko kung anong ginagawa ni PF dito. เรื่องจริงที่อยากให้เธอรู้กี่คำที่ดูมีความหมายอาจไม่สวยงามสักเท่าไรก็ยังไม่มากพอ Parang
binubuo niya yung world nila together. Tapos sisirain niya.เก็บได้หรือเปล่าไม่ใช่คำว่ารักที่มีให้เธอเก็บเพลงทุกเพลงเป็นของเธอต้องบอกว่าฉันรักเธอมากมาย Original song ba to? Or like luma na tong song tapos kinover lang nila? คงไม่มีคำไหนที่แทนความหมายของใจที่บอกว่ารักเธอ Or ito yung OST nila. Ayan, may friends na siya. Bago ba ito? Parang ako dahil lalaki doon. Yeah, เก็บดาวฟ้ามาแทนคำว่ารักที่มีให้เธอเก็บเพลงทุกเพลงให้เป็นของเธอคือบอกว่าฉันรัก Yan yung mga ganitong eksena. Binubuo to para saktan tayo sa dulo. Diyos mo dahil.ถ้าผมพูดภาษาต่างๆ ของมนุษย์หรือภาษาทูตสวรรค์ได้ แต่ไม่มีความรัก ผมก็เป็นเหมือนค้องหรือชิงชาบที่ส่งเสียง Pinasa na niya to nung first episode. If I'm not Hindi. Yeah. I remember that. นี่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ย Ay, sabi. Oh my God, I was imagining that habang pinapakita yung eksena kanina. Sabi ko sana nilagyan ni P-Off na eksena na yung naghahawakan sila ng kamay. Saan yun nanggaling at Nung nangyari? nanonood sila ng movie. What? Oh my God. Lad, Ito ba?มึงทำอะไรเนี่ย Oh, I'm feeling the feels. กูรู้นะว่าใครโกหก โกหกเลยวะ เกมรับสมองไหม คนหลงทาง คนรัก คนศรัทธากูได้คำตอบแล้ว ตอบว่าอะไรอ่ะ ยังไม่อยากนอนกันใช่ไหม เอาเวลานี้เลยเหรอวะ Oh, bakit sila pinalabas? กูอยากรู้ตอนนี้ทำไม So kayo ang magbantay, ayaw Kamay. matulog, Yeah. magbantay kayo. ก็กูต้องโดนลงโทษมาจดชื่อในบนที่สุสานนี่ไง Writing down names of saints in the cemetery. เฮ้ย ได้ยินอะไรปะผมได้ยินอะไรปะ Ganda ng shot. Mga parang kakuya. Gusto mo sandali sa madilim. กลัว มึงเดินไปคนเดียวเลยไป ไปแล้วมึงเรื่องเดินกับกูมึงโดนทำโทษเนี่ยนะไปไม่มีอะไรหรอกมึงกลัว You're safe เรื่องของไอ้ดาววัดชนะ Joanna. What are they doing? ยอนบัพติส เฮ้ย ชื่อเดียวกับนักบุญกูเลย Joan Bapti. May ว่าไงยอนบัพติสแทนละ Joan Bapti. Anong may saint's name? มึงรู้ปะเราจดชื่อนักบุญไว้มั่วๆแล้วเซอร์ไม่รู้หรอก ว่ะ ก็จริง วันหนึ่งมาเสื้อผ้าเขาทำอะไรบ้างวะนอกจากจับผิดพวกเราเนี่ย มาเสื้อผ้าเขาเป็นคนดีนะเว้ย เขาเป็นมาสเตอร์จิตวิญญาณของกู จริงๆอ่ะ เขาไม่ดูหรอก ถ้าวันหนึ่งมึงเป็นมาสเตอร์ขึ้นมา ใครจะกลัวมึงวะมึงดูโคตรใจดีเลย True. Agree. อ่ะ Si Master Pak ko lang. 20 Uy. ครบแล้ว ไป เอ้ยเดี๋ยวดิอุตส่าห์ออกมาแล้วอ่ะออกไปซื้อโรตีกินกันปะ Ah, bukas pa yun? 24 hours. Oh, wow. อย่าบอกนะที่มึงไม่เคยหนีออกจากโรงเรียนเลยเหรอ Of course. Siya nga yung kusang nagpunta dyan, no? Sa simbahan. Yung bata siya. ไปจริงเหรอไปด้วยกันดิ
Ayun na naman, mahuli na naman kayo. Respect mo kuya, no? Kasi pahamak na naman shot eh. Taka. Mas makikita naman namin yung episode 3. Hindi dito. 你สูงว่ะช่วยหน่อยดิ So we wrote. Ganun ba? Akala ko like i-offer mo yung kamay mo tapos ako ka dito. Yeah. 1 2 3 Paano pa? Balik mo, te. 来得干净啊，来得干净，来你们睡。 Trailer ka, kuya. Demonyo mo siya! Such a bad influence. True! Inaano yung mundo niya talaga, kino-confuse เรา mo. แป๊บนึงนะดูก่อนไหม Pero feeling ko gusto niyang gawin. Kasi nga, hindi siya naging yung typical teenager, masyado siyang ความ seryoso รุ่ม in หลง life. Yeah. คือการปล่อยให้ความต้องการมาควบคุมเรา Why are we talking about แล้ว this? ถ้ามันหยุดไม่ได้ Hindi, it's just about yung desire mo for things. Not necessarily general. libo. In general nga. Yeah. May na-feel sa 来得干净啊，来得干净，来你们睡。 Eh, nagdalawang isip din siya dyan. So, may guilt siya na-feel. He's confused. Ay, nakabalik na siya. Paano ka nakabalik dun sa wall? Anong klaseng pagkain ng roti yan? Parang gilid-gilid, te. Ano ba yung laman? Wala. Eh, Oo. parang bread lang. Hindi. Literal na roti lang ata yan. เนี่ยอุตส่าห์ซื้อมาฝากกินหน่อย Paano siya may pera? เร็ว Yeah, I was going to ask the Wala same ba thing. Yun, ganon. Pero hindi pa rin niya kanagatan niya. ช่วยหน่อย Gano'n pa rin. Iba yung gusto niya kainin. Kung mo silang binababoy book. Hindi. Mga seminarista sila. Ako lang naman to. Hindi naman nun sila. Ano? Suta ka ha? Ako lang ba? Talaga? O ano? Magpaparing kayo, huwag kayong ganyan. O ano? Suta, mes? Pagkaka-zoom pa nito, o? Bakit kasi ang tagal mong dilaan ng daliri mo, kuya? Totoo. Ang galing ng face. Ilang. Ang galing mang tease nitong baklan to eh. Ay, subo-subo. Ang galing niya pati umarte. Galing, Para siyang... galing book. Galing yan. Nag-iba siya, in fairness. Ang galing book. Daman-daman mo talaga to. Ano? Nakabwisit. Di ba yan yung sinasabi natin? You don't have to give us too much. Kailangan lang mapafeel mo sa amin yung dapat namin mga feel. แล้วเราเด็กกูมาฉีดแล้วเนี่ย นี่อ่ะฉีดนี่ดิว่าไงกูเหรอ Sobrang layo ba nila? Nandiyan siya maiihi. Sabi po, nagagan ka pa rin ba? Oo. Sabi po, ay, siya. Ay, my God! Diyos ko dahil! Grabe yung pandidemonyo itong ginagawa mo sa akin, te. แม่นวะ Oh my God! Oh my gosh! Yee! Sorry guys, alam mo yung feeling, kaya lang kami nagkakaganito kasi feeling ko na-experience namin to once in our life. คำตอบคือคนหลงทาง Life. เพราะคนหลงทางพูดความจริงเสมอ Oh,
my gosh, ang galing nun. Ito si Fourth, si Gemini, unconsciously, feeling ko ginagawa niya yung mga bagay na... Hindi unconsciously. Talaga? Sinasadya niya. You think? Yes. My God! Sinasadya niya. Ginagawa niya mga kasalanan po isa. Kasi ito naman yung unang nagpakita ng ano eh. Ng motibo. Well, hindi motibo. Mabait lang kasi siya talaga. Eh siguro... Parang ako siya pala. Well, siguro... Oo. Na-misinterpret lang nito ni ano as nilalandi siya. Marami nakaka-misinterpret talaga. Na, nag-iinit na po mga kaibigan kasi nakita na niya ang Ang hiyas. roti. Ano, wala talaga? I was going to say, ang makakagawa lang ng ganitong klaseng series, Si B.O.F. lang. bakla din. Si B.O.F. lang. Yeah. Kasi B.O.F. alam and niya only eh, B.O.F. alam niya yung feeling. Alam niya kung paano i-execute on screen. Galing. It's so complicated, yung ganong feeling, pero grabe. So Benay Maria talaga si Kuya? Oo naman. Ha? Ay, sinilip niya. Oh my gosh! Ang galing. O, tinan mo yung mga artihan niyang ganyan, o. Na para bang... Ay, may pagkaano. Pero alam mo, sino ba ang magbibigay ng kahulugan sa mga ganong bagay? Bakla lang ang magbibigay ng kahulugan sa ganon eh, di ba? Kasi kung straight ka, wala yun. Oh, Kevs, Yeah, bali wala yun. Kahit pagawin yan sa'yo ng bakla. Yeah. Kung hindi ka talaga bakla, wala yun. Yeah. So yung sinasabi nila na ay kasi sama ka sa mga bakla, naging bakla ka na. That's not true. Bakla ka talaga. Yeah. Naniniwala na ba kayo sa akin, guys, na dapat si P.O.F. lang talaga ang gumagawa ng mga BL? Grabe. Wala pang ano to ha, walang... Eh, susunod siya, te. Walang dialogue. I know, susunod siya. You know what this scene reminds me of? Naalala mo yung Boots? Yung pinanood sa Netflix? Susunod ba siya? Hindi. I have a feeling. Tapos mas Julie Vega niya siya na nagbabarrels. Hindi, tsaka that in itself says a lot. Yung pareha silang hindi nakatulog. Oo. Oh my God, mag-barrels nga ba siya? Nalabas ka ba dun Feeling ko mag-barrels siya box Nasa CR ba to? Yeah. Akala ko yung tawag. Ay, hindi. Feeling ko mag-pray siya. Ay, Maghihila mo siya. ang galing guys. Walang sali-salita. Maghihila mo siya. Para magising siya sa katotohanan. Yeah. Kaya nandyan yung bad. Ano siya na... Nag-iinit siya eh. Ay, sumunod yung isa. Ang galing nun na it brings us back to that time na parang tayo as gay people, yung dinidiscover pa lang natin na, eto ba? Tama ba to? Ganito ba dapat? Galing! Pupunta ba siya ng cubicle? Bakit siya doon dumaan? So kailangan niyang magpalabas, gano'n. Dapat visual. Grabe tong scene na to, ha? Saka alam mo yung feeling nung kaba, nung bigat, nandito pa rin hanggang ngayon. Galing. Napakahusay. Galing. Hayo of P.O.F. Everybody
Pati itong sila, yung Gem Ford. Galing. Galing. Ha! Whew. My gosh. Okay guys, that's it. Wala na ako makukomment pa. Ayoko na. My gosh. Grabe. Grabe yung last part na yun. Yung umpisa, para medyo na-frustrate din ako na para ito na naman tayo. Ang tagal-tagal. Although medyo bumilis siya nung nag-open up na si Bart. Yeah. Bumilis-bilis, nagkakaroon na ng mga landian moments, ganyan. Pero Diyos ko, dahil na ano talaga ako, nawinda ako dun sa last scene. Aliyah Grabe. Malaluan. Yun lang, yung iihi kayo together na magkatabi. Tapos ikaw parang hindi ka pa nga kasi sure kung Ano Becky ka na? ka or True. hindi. So parang pag tumingin ka, bakla ba ako? Ibig sabihin? Tapos bakit nga ginagawa to? Bakit siya umihi sa tabi ko? Anong ibig sabihin? Tapos yung nafe-feel ko kapag gabi. My gosh, sabi ko nga sa inyo guys, bakla lang ang pwedeng gumawa ng ganitong series. Sa totoo lang. And I don't mean that like in a derogatory kind of way. Hindi. Kasi kami lang yung naka-feel ng ganun. So, doon sa mga nanonood ng mga girls na straight, siguro medyo ano kayo na parang paka-OA naman itong mga to. Sorry, pero kasi Hindi niya maintindihan. nakuha niya yung Yung pinagdaanan naming lahat. ang galing. Merong tension, naka-feel ka ng takot, naka-feel ka ng kaba, naka-feel ka ng excitement, all in one scene. Like, how can you do that? Diba? Yung isa parang excited siya kasi, okay, kumakagat ka sa mga ginagawa ko. Yung isa naman parang, no, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo sa akin? Galing! Kakainis. My God, I can't wait to watch the next episode of this. Nabubuisit ako bakit 6 episodes series. lang to. Sure na ba tayo? Hindi ka sure. Pero actually, I was thinking that. Na, Hindi ka sure. baka ang press release nila 6 episodes, pero eventually, Oo. i-release nila yung halimbawa, Ticket to Heaven, Maraming ganap si P of Book. Kilala ko yun. Chapter 2 or Book 2 later this year. Kilala ko siya. Kasi pwede. Bakla si P of Book. So alam niya yung pagdada. Alam niya na feel natin. So hindi niya tayo para Oo, bitingin. hindi natin deserve yung ganito kabilis na series na P-Off tas Gemford. Ang galing ng Gemford. Second episode pa lang. Grabe yung ano, Book. Napakahusay. Yung fourth, ibigay ko ibang level pang pamas. Nung una, galing na galing ako kay Gemini. Kasi nabago na talaga yung sarili niya. As in, hindi na siya yung Gemini na napapanood natin sa My School President, My Love Mix Up, Moonlight Chicken. Hindi na siya yun. Iba. Hindi ba na tong character na to, in all fairness. Yun nga, minsan nakakalimutan ko na, ay, oo nga, no, ito pala yung dating bata na pinapanood ko. Yung ganyan. Ganun sila kagaling. Saka yung nuances nga, hindi kailangan ng dialogue for them to relay a message. Yeah. True. Ang galing. Nakakabuisit. Ay, to be honest kasi baka sabihin nyo, ay, bias no, favorite nyo kasi si P-Off. Part of me, gusto na punahin siya. Pero wala ka Pero wala eh. I mean, kami pa ba guys? Kami pa ba? Like, pag may nakita kami, ay, bakit In fairness, wala pa siyang pumalyang... Wala pa talaga. Wala pa siyang pumalyang series, ha? Wala pa talaga. Lahat ng series na... Papaiyakin ka talaga. At saka, it's masterfully done. Wala siyang wala siyang namimiss na... Masterfully and tastefully done. Yeah, wala siyang namimiss na detalye, wala siyang namimiss na story na kailangang i-close. Galing. Ayoko na masyado na ako maraming sinasabi mo. Nakakainis. Tama na. Buti pa kayo while you're watching this, mapapanood na ng episode 3. Kami next week pa. But, guys, eto na, tatapusin na namin yung dalawa namin pinapanood. So, somehow, makakasabay-sabay na kami sa pagpapanood sa inyo nitong Ticket to Heaven, and I'm excited for that. But, for now, guys, that's it. Thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up, comment down below, share this to your friends. Please subscribe to my channel. Hit the bell button so you'll be updated every time I have a new upload. Do whatever you have to do, guys. Thank you for watching. Bye, Shop Luino and Luino Lux, everybody. And follow us on Patreon. We will put the last 2 episodes there.